non birta nale non lom sorkar tum asong scheme kipi setame lake ningkan phom ke bagolo scheme is sita basically disability pula bangso scheme handicap atom pan thak ta people pe sorkar tum phera nadi BJP government tum la poson ke duk ke la khan kang hon pon ke dekok tiki atom pan scheme people ke phera nadi Alangli saraphan kegloing tumpiku kasih pini kopai ke milo itu hanya langsolongan kebang bel alangli kek nong pot alangli pandame curolo Konang limen bang Suren timu arong konar ada lanting meeting dalam lo kan ada arong masarong coklo produk te apor dambom lo posi thang adi man kita mulai pansi cuning ripon lo Richard episode